loki mebu paddi, pada yakkaresuiwi aleta. Aja nanti makkaresuiki, bare napojiki Puang Allah Ta'ala. Pada yakkaresuiwi aleta, kita berusaha semenjak masih napas ada dalam tubuh, semenjak makkita mopi, marengkalinga mopi, pada loki menatu berusaha, pekko carana napojiki Puang Allah Ta'ala. Ko meki napoji Puang Allah Ta'ala, parengkalingatta, pakkitatta, limatta, semuanya ini itu lillahi ta'ala, berbuat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, termotivasi karena Allah, melaksanakan karena Allah, meninggalkan karena Allah sesuatu, maka insya Allah, di mana pun kita berada, insya Allah, pasti kita akan mendapatkan ketenangan hidup, kebahagiaan hidup, karena memang agama Islam diturunkan untuk menyelamatkan orang, diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membimbing manusia supaya bahagia dunia, bahagia akhirat, selamat dunia, selamat akhirat, insya Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah safar yang kami muliakan. Pada malam ini sepatutnya kita bersyukur. Kenapa? Nasaba napinrengi mopi adisingeng Puang Allah Ta'ala. Karena saya yakin seandainya kita sakit, de' narulle lo mai to. Karena kesehatan yang diberikan Allah kepada kita semuanya perlu kita syukuri. Akan tetapi, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan, kesehatan itu perlu kita pahami bahwa de'na toli madising tauwe. De'na toli magala tauwe. Makanya dalam Al-Quran itu mengatakan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Siapa yang dipanjangkan umurnya, itu akan dikembalikan kejadiannya seperti semula. Artinya, semakin lambat laun itu pede loyoki. Alena to malebbita protokolle, lambat laun juga berkurang to. LC toni, SPD toni, MPD tona, engka manenni. Mega ladde basa di gelarku. Kenapa itu? Pasti itu sudah berkurang to. Daya ingat. De'na wedding cawai karena memang seperti itu kodrat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na wedding cawai. Karena seperti itu memang. De'na makko memang to. Makko memang itu tidak bisa dibantah. Itu tidak bisa dibantah, makko memang. Karena itu, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan, malam ini katanya malam terakhir orang safari di sini, tapi bukan berarti malam terakhir kita sholat. Ya. Bukan malam terakhir kita berbuat kebaikan. Intinya, pekkoi carana, hadirin yang kami muliakan, kekuatan kita ini kita manfaatkan untuk meraih cinta dan kasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, yang perlu kita ingat, bahwa kita hadir di tempat ini nasaba napinrengiki sunge Puang Allah Ta'ala. Seandainya kita sudah mati, yako tamaki ko masigie, ya sumpajang tomi tu. Toh? Nah, inilah, hadirin yang kami muliakan, kenyataan-kenyataan seperti inilah yang tidak bisa kita tolak dan kita tidak bisa bantah. Sebenarnya lambat laun itu selain fisik kita tambah lemah, tambah loyo, umur kita juga semakin berkurang. Nah, iya mani melo bupa illau, pekko carana nacappuriki deceng. Mangillauki ri Puang Allah Ta'ala husnul khatimah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Mudah-mudahan nacappuriki deceng. Yang jelasnya kita semuanya nanti pasti akan mati. A'maru ummati ma baina sittina ila sab'in wa aqalluhum man yajuzu zalik. Umuru'na ummakku antara 60 sampai 70, sedikit yang lewat itu. Jadi, salah satu tujuannya mati itu, meloki nawala Puang Allah Ta'ala gaga pura tajama ko lino he. Jadi takkalaki tuo, takkalaki magala, talai sara. Napigau parentana Puangnge. Satu saat nanti, Pak, Bu, kalau kita sudah terbaring di rumah sakit, terbaring di rumah tidak bisa berbuat apa-apa, tapi waktuta kuat, waktuta malolo, rajiki pigau parentana Puangnge, insya Allah kita akan masih selalu mendapatkan, apa namanya, mendapatkan pahala walaupun kita tidak berbuat apa-apa. Itu innamal a'malu binniyat. Engka tau rajin lo massapari tappa malasa, maka itu insya Allah dia akan mendapatkan, selalu mendapatkan pahala sapari walaupun dia sakit. Kenapa? Karena niatnya. Nah, itulah dalam satu kisah ada dalam kitab Riyadus Shalihin. Pada waktu itu orang pergi berperang, saya tidak tahu perang apa itu ya, dalam kitab Riyadus Shalihin. Lo mammusu itu melawan orang-orang kafir, kayak memerangi Islam. Karena Islam itu tidak boleh memerangi orang, tidak boleh diganggu orang, tidak boleh dipaksakan itu Islam, kecuali dia diganggu, kan. Nah, dia diperangi, maka Islam melawan pada waktu itu. Maka orang-orang Islam pergi berperang melawan orang kafir. Tapi ada orang yang tidak pergi berperang, hadirin yang kami muliakan, dia tidak pergi berperang. Tapi kata Rasulullah, orang itu mendapatkan pahala jihad. Lolongeng to pala pada tau orang berjihad e. Kenapa? Bisababin niyah, nasaba niatna. Niatna nasabari. Makkeda we bennengnge magalaka, ais, namuya tolo mammusu, itu dapat pahala. Ada juga orang, hadirin yang kami muliakan, dia tidak berbuat apa-apa. Dia tidak berbuat apa-apa, tapi harus mati di dunia. Nah, itu ada kisahnya itu dalam kitab Riyadus Shalihin. Ada kisahnya dalam kitab Riyadus Shalihin itu. Ada orang yang mau menghancurkan Ka'bah. Nah, itu setelah sampai itu, apa namanya, yang mau menghancurkan Ka'bah di satu jalanan, Allah murka sama mereka. Semua yang melewati jalan itu, semuanya tenggelam, tertelan bumi. Nala maneng tsunami, likuifaksi ga asenna ro aga. Terbelah tanah itu, seluruh orang yang lewat di jalanan itu mati semua. Aisyah mengatakan, "Ya Rasulullah, kenapa bisa mati semua? Itu kan jalan poros toh, jalan poros Polman Sidrap lah atau apalah, Pinrang Pare kah toh. Itu kan jalan poros, tidak semua orang yang lewat di jalan itu mau merusak Ka'bah. Kenapa semuanya harus mati?" Rasulullah mengatakan nanti di akhirat dibangkitkan dan ditanya sesuai dengan niatnya melewati jalanan itu. To makanja, to maja, lewai pamati maneng. Ero melo itanai, makkeda magi mulalo kori ko lalengnge ro, kenro ko mellau. Ake memang elo mappasa, nalongsor tanae mati topa, kae tama ko suruga. Karena ada mati syahid, kan? Iko metosi gallo kega iko, manengka lalokko ko lalengnge ro, namisseng engka to melo solaing Ka'bah e, memang elo kantoro e. Tama tokko ko suruga. Maka iko meko lo kega iko, kami kalau solaing Ka'bah e, tapi de polettu. Kede de, niatmu nasabari dipatama ko ranaka. Nah, jadi hadirin yang kami muliakan, marilah kita bersama-sama, Bu, Pak, di. Saya bukan merasa sok suci di hadapanta, tapi saya mengajak kepada kita semuanya, pada loki mai. Apa yang perlu kita cari di dunia ini? Salah satu, Bu, Pak, yang perlu kita cari itu, le usahakan kada pekku carana Allah mencintai kita. Pekku carana napojiki Puang Allah Ta'ala. Bagaimana caranya Allah ridha kepada kita? Karena kenapa? Nasaba iyoko napojiki Puang Allah Ta'ala, maka Allah memberikan petunjuknya dan Allah akan membimbing kita. Apa yang kita bisa perbuat, Bu, Pak, tanpa adanya bimbingan dan tuntunan dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Setidak-tidaknya lima kali sehari, "Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim." Kita menunjuk, meminta kepada Allah diberikan jalan yang lurus, jalan yang benar. Nah, jadi usahakan napojiki Puang Allah Ta'ala. Iyako napojiki Puang Allah Ta'ala, hadirin, yang pasti Allah menuntun kita. Sekali lagi, apa yang kita bisa perbuat tanpa adanya tuntunan dari Allah, bantuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nah, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, kalau kita disenangi oleh Allah, napojiki Puang Allah Ta'ala, pasti kita akan merasakan ketenangan dalam hidup kita. Pa napojiki Puang Allah Ta'ala. Ah, iyami parellu makkokko, Bu, Pak, ipahangngi, makkada pekkoi carana bare napojiki Puang Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Itu yang perlu. Bagaimana caranya Allah cinta kepada kita, bagaimana caranya Allah supaya weddikki diberikan petunjuknya. Makanya yang pertama, kata Profesor Wahbah Zuhaili, saya sudah sering sampaikan di mana-mana, banyak sekali ceramahku di YouTube itu. Apa kata Wahbah Zuhaili? "Inna sirran najati fil hayati ihsanu silati billah." Rahasianya narekko meloki bahagia, maupa lino, maupa ahera, meki natulu Puangnge, meki nasayangi Puangnge, ihsanu silati billah. Pakanjaki hubungatta siba Puang Allah Ta'ala. Iyako makanja hubungatta siba Puang Allah Ta'ala, di mana pun kita berada, pasti Allah akan menuntun kita, membimbing kita. Pekko carana bare weddingngi makanja hubungatta siba Puang Allah Ta'ala? Itu wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Selalu kita berpikir tentang masa depanta. Di mana yang dimaksud masa depan? Masa depan itu sebenarnya kuburan. Masa depan sebenarnya umat-umat Islam itu adalah akhirat. Ini harus perlu tapikkiriki. Bagaimana akhiratta, Bu, Pak? Terus tuli tapikkiriki ro. Siagani umuru'ta, 60 tahun, 50 tahun, namicawe ni tu tau ngoloie. Toh? Micawe ni ngoloie. Ah, jadi makanya itu pada loki maine pakanjaki iman dan takwata kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman dan takwa itu yang sangat-sangat perlu. Saya pernah, iyaro gurutta onroi magguru yakko pole Campalagiang. Orang biasa-biasa ji, Pak Budi. Temma SD. Temma SD. Toh? Sekarang dia menjadi pimpinan Ma'had Ali. Setelah Ma'had Ali itu pada ko pimpinan universitas di itu. Aga napodakka. Kami kalau makkutana ko alena, makkada aja na mega curita. Siddi balo pasengko. "In tattaqullaha yaj'al lakum furqana." Iyako mitauko ri Puang Allah Ta'ala, Allah akan menuntun kamu bagaimana caranya kamu menjadi orang baik. Aja na, tidak usah terlalu banyak retorika dan lain sebagainya. Iyaro pasenna ko iyaro. "In tattaqullaha yaj'al lakum furqana." Kalau Allah mitauko ri Puang Allah Ta'ala, Allah akan memberikan petunjuknya sehingga mata batinta ini bisa melihat. Satu bulan yang lalu, iyaro anakku, sudah sering saya singgung ini. Anakku meloka patamai pesantrengnge mabbaca kitta gondolo. Saya kirim, upotoi. Baru saya kirim itu fotonya ke Mesir. Ada dosen saya di Mesir itu namanya Profesor Doktor Muhammad Al-Jibali, dia ahli tafsir Al-Quran. Lo kiringengngi. Makkadaka illolongengngi anakku, mudah-mudahan weddikki pada-pada. Ahli tafsir, no? Bergelar profesor doktor. Aga napauangnga? Pesenna, "Waliyakhsha alladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha walyaqulu qaulan sadida." Yako meloko makanja anakmu, itauko ri Puang Allah Ta'ala. Ero pesenna ko iya to. Yako engka gaga melo mujama, innamal a'malu binniyat, pakanjaki niatta. Bukan katanya kau sum'ah, bukan kamu riya. Bukan. Itu intinya napodakka di. Jadi aga bu pak meloka pada podakki pada loki mai di. Kupangajari aleku, pangajari tokki, degaga laing akkatta bare salama'ki lino pada napojiki Puang Allah Ta'ala. Iya. Ayat, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Iyaro bu paheranga to. Kenapa ketika Allah memerintahkan kita berpuasa, makkadami wassilena la'allakum tattaqun, agar kamu bertakwa. To? Kenapa Allah tidak mengatakan la'allakum tadkhulunal jannah, bare tama ku suruga? Wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan kepada kamu berpuasa sebagaimana umat-umat terdahulu. La'allakum tattaqun, apa natijahnya, apa hasilnya? Supaya kita menjadi orang bertakwa. Makkadaka magiro na de' natama suruga. Di. Upikkiriki, upikkiriki bakal ka engka toje tongenna gagae. Apa iya ko suruga napau Puang Allah Ta'ala ko mappuasa ko tama suruga, berarti ro puasa itu manfaatnya cuma akhirat. Padahal puasa itu manfaatnya dunia akhirat. Coba gare. Itu tadi ayat yang saya baca ya. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, aga telah bertakwa mitauki ri Puang Allah Ta'ala, yaj'al lahu makhraja. Allah akan memberikan jalan keluar setiap problem persoalan yang kita hadapi. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan Allah akan memberikan rezeki yang tidak disangka-sangka. Hadirin yang kami muliakan, ayat 2 dengan ayat 3. Di mana ayat ini tinggal? Di mana ayat ini tinggal? 114 surah dalam Al-Quran, 30 juz, 6666 ayat. Ternyata ayat 2 dan 3 ini nataroi Puang Allah Ta'ala dalam surah At-Talaq. Dalam surah At-Talaq. Makanya ahli tafsir mengatakan, kenapa Allah menyimpang ayat 2 dan 3 dalam surah At-Talaq? Anda tahu apa yang dimaksud dengan talak? Talak itu bercerai. To sitella. Toh? Apa artinya ayat ini? Allah ingin memberitahukan kepada kita semuanya bahwa kalau kita menghadapi problem rumah tangga, problem apapun dalam rumah tanggata, kalau kita bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah akan memberikan jalan keluarnya. Jadi pada loki mebu pak to pada mitau ri Puang Allah Ta'ala di. Pada loki metu pada mitau ri Puang Allah Ta'ala, pigau parentana. Tidak ada ji pada-pada menemuki atanna Puang Allah Ta'ala. Toh, saya juga hamba Allah. Kita punya dosa, kita punya kesalahan. Mari kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada orang yang sempurna di dunia ini. Nabitta bawa dega salanna, toh. Nasengngi gurutta. Yako toba ko, insya Allah naddampengko Puang Allah Ta'ala. Idi maneng, podakka langsung. Makkedemi napakalebbi ki to, demi nisseng kekuranganmu, ko nisseng kekuranganmu, paja ko nahargai tau e. Podanga gurutta makkuaro to. Ya, makanya kita harus bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya kita bisa meraih cinta dan kasihnya. Jadi makkoro Bu Pali, usahakan pekko carana natuluki Puang Allah Ta'ala. Nah, dengan cara paganjaki teppeta. Kemudian yang kedua, bare napojiki Puang Allah Ta'ala, massumpajakki. Massumpajakki. Wasta'inu bis sabri was shalah. Assempajakki to. Sempajakki. Inilah tujuannya ada safari begini, tujuannya ada safari itu kita saling mengajak bare pada natuluki Puang Allah Ta'ala. Dengan salat, Allah akan menolong kita dengan catatan pada loki mene ya guru bagaimana tata cara salat yang baik. Itu waktu saya pengajian Pak Haji di, itu yang pertanyakan, Dessa kada pinsangi gaji imangnge agaga. Jadi gaga maju selle. Makanya seorang imam itu harus ki tahu toh. Ketika tentang sholat, sumpajaki irisseng bettuanna akkattana ya tabaca, insya Allah kita akan, apa namanya, mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian selanjutnya, selalu ki berzikir supaya jangan ki diganggu oleh Allah, oleh setan. Nah, kemarin Pak Haji ko ndak salah bertanya di Masjid Rahma ya, tentang itu apa kemarin itu? Ternyata memang itu, apa, bismillahi itu membuka baju toh. Diriwayatkan oleh Ibnu Sunni, yang kita, apa namanya, tanyakan itu ada memang, tapi hadisnya dhaif. Yang paling sahih katanya, ya ko ibukkai bajutta, ma bismillah ki. Apa iya, Bu, Pak, ko tamaki WC we to? Nebukka pakeatta tu, ibukka mana pakeatta. Nita lo jota itu aga asenna setangnge. Tapi kalau kita membaca bismillah, maka itu matanya setan tertutup. De nita auratta. Nah, itulah jawabannya. Nah, nanti kita akan perdalam lagi nanti. Kalau di Masjid Rahma, Pak Haji pura tanaika aro to. Nah, saya ingat itu, kaka matupi. Nah, memang seperti itu. Nah, memang kita sebagai pelajar itu tidak bisa ki sok hebat itu. Kalau kita tidak tahu, jangan mengatakan, jangan asbung, bahaya, pertanggungjawabannya luar biasa. Nah, saya sudah cari itu, ada saya dapat, oh, seperti ini. Nah, tapi yang jadi kita harus mengatakan setiap kita umpamanya makuttuki lo masigie, makuttuki mappigau deceng, makkadaki a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Insya Allah kita akan ditolong oleh Allah. Itu karena ada setan itu. Nah, kemudian selanjutnya, sarekkoammengngi natulungi Puang Allah Ta'ala, itu selalu ki berzikir. Nah, massikkiriki, terutama bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Ya, seperti itu yang kita baca. Nah, zikir, ada yang bertanya sama saya, sudah pernah saya singgung. Engka to tanaika to, makkada, "Ustaz, engka mupa gaji ro naseng cawe Ayatul Kursi kutumita setang." No. Saya pernah katanya melihat itu perempuan berambut panjang. Yaro kapang naseng te kuntilanak to. Saya sudah membaca Ayatul Kursi, kenapa saya itu tidak lari? To. Ayatul Kursi na naseng lo baca, magi naseng de nalari ro gagaero. Berarti engka upa kapang cawe Ayatul Kursi. Makkada ka engka. Makkada aga? Paringerrangngi ri Puang Allah Ta'ala. Dalam artian, aja taseng Ayatul Kursi mappabbate, tapi Puang Allah Ta'ala mappabbate. Illauki ri Puang Allah Ta'ala, auzubillah, eh Puang, aja kasi naganggu ka setang, baru kita baca Ayatul Kursi, insya Allah itu akan hilang. Aja tabaca bage Ayatul Kursi, tallupai Puang Allah Ta'ala, pa tania itu Ayatul Kursi mappalanya setang. Puang Allah Ta'ala. Itu cuma saba mi to. Saba itu. Puang Allah Ta'ala. Nah, inaro de gacawiro. Ingerang Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya, sarekkoammengngi natulungi Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, selalu ki berdoa. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Millau tulungngi sarekkoammengngi wedding sikuruki pappenyamenna Puangnge. Millau tulungki sarekkoammengngi wedding tolingerra Puangnge, a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Millau tulung toki sarekkoammengngi pekkoni carana makanja pakkasiwiatta. Ko makanjani sukkuruta, wa syukrika wa husni, makanja toni pakkasiwiatta, paringerratta ri Puangnge, insya Allah. Di mana pun kita berada, pasti kita akan mendapatkan ketenangan dan kebahagiaan. Karena kenapa? Allah selalu menolong kita dan Allah mencintai kita. Nah, kemudian selanjutnya, bare napojiki Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, itu taperhatikangngi anreta. Aga sang anreta miperhatikan, jangan cuma lezatnya makanan yang kita perhatikan. Jangan cuma vitaminnya, jangan cuma karbohidratnya, jangan proteinnya, tapi perhatikan itu halal haramnya. Itu yang jadi masalah. Apa itu kutuli tu manre anu haralle mapettang watie. Sehingga apa yang terjadi? Mapettang atie sining to malebbiku maneng kaju, kita sulit untuk mendapatkan hidayah. Sehingga aga? Anu maja yasengngi makanja, anu makanja yasengngi maja. Itulah sehingga biasa orang malas beribadah. Ko tuli manreki anu harang. Nah, ko tuli manre anu harang, masessani lino, masessa toki matu akhirat. Coba apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi." Setiap daging yang tumbuh dari makanan yang haram, tidak ada lain pembersihnya kecuali api neraka. Nah, inilah yang perlu Bapak kita pikirkan, di. Apa yang saya sampaikan ini sulit itu. Tapi ko natuluki Puang Allah Ta'ala, tuli ngerrangi Puang, insya Allah kita akan mendapatkan pertolongannya. Nah, jadi intinya, saba' micawe isse, tamalalo ni kapang isse itu. Nah, intinya, hah? Hah? Tamani wettu kapang e, mano pa mega jang. Hah? De to bajang. Jadi itu iya ko napojiki Puang Allah Ta'ala, Bu, selain kita mendapatkan pertolongan, Allah juga menjaga kita dari mara bahaya. Nih. Iya ko napojiki Puang Allah Ta'ala, Allah akan menjaga kita dari bahaya. Tapi bukan berarti kita tidak sakit. Bukan berarti kita tidak menerima ujian dan tantangan, pasti. Justru pede' napojiki Puang Allah Ta'ala tu pede' materre'i aga senna, paccobana. Malasaki, hadirin yang kami muliakan, maperriki, nanre balawo aseta, itu adalah, walaupun itu adalah bahaya, walaupun itu musibah, tapi justru musibah itulah yang dapat mengantar kita di ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyatu ko engka tau malasa, Bu, Pak, namakanja sipa'na, aja tamakkada magi pale iyaro makanja'mu sipa'na napallasang. Engka rupa rinungnge engka pamabo'e passubissi deji ga marigaga. Mai pale ero lolimo massapari maneng paddileng uttuna. Mai pale ero lolimo massapari ma degaga duina. Engka ero tu de nengka nassempajang, de nengka nappuasa. Jangan. Kalau ada orang yang seperti itu, Bu, Pak, napigau maneng gaga nattengngi Puang Allah Ta'ala, napigau maneng gaga nattengngi Puang Allah Ta'ala, napede' megami dui, napede' maningka' mi jama-jamanna, itu adalah istidraj namanya. Apa artinya istidraj? Azab yang tertunda. Melo pajinna ko Puang Allah Ta'ala, tapi podang kada pigau moi, lisu po matu lo pajinnaiko. Pigau moi, lo pajinnaiko matu. Pada ana'ta ko betta to, lo mokkombo, lisu po matu lo pajinnaiko. Seperti itu ya. Jadi inilah yang paling kita khawatirkan itu istidraj. Jadi iya ko makanja' mui, Bu, Pak, carata pigau'i parentana Puangnge, natujuki musibah, natujuki abala, justru itu, Bu, Pak, akan menjadi jalan untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masa maderring upauang to. Makkada orang yang tidak pernah sakit itu justru itu tidak baik. Ya ko engka tau de nengka namalasa sisemmo nappa mate, me patama neraka itu. Iya. Me patama neraka itu. Makanya makkeda Nabitta, "May yuridillahu bi khaira yusi minhu." Nigi-nigi nakkeloreng Puang Allah Ta'ala mancaji tau deceng, mancaji tau salama, pasti dia diuji. Salah satu ujiannya adalah penyakit. Kemudian hadirin yang kami muliakan, termasuk manfaatnya itu kalau kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu akan mendatangkan keberkahan hidup. Mendatangkan keberkahan hidup, mabbarakka, Ibu, Pak, umurta singkat, tapi ternyata, Bu, Pak, mabbarakkai, nassabari natuttama suruga pammasena matu Puang Allah Ta'ala. Nah, iyanatu bare mabbarakka, Ibu, Pak, ko engka tajama, aja tallupai mabbismillah e. Di, selalu ki membaca bismillah. Selalu ki membaca bismillah. Pekko yaseng mabbismillah ki, Iyako jama-jama tuju, jama-jama makanja tajama, tuli mabbismillah ki. Kenapa bismillah itu? Apa aga memang keutamaanna bismillah? Salah satu keutamaannya bismillah itu, ko makkedaki bismillahirrahmanirrahim, itu kita minta tolong kemudian bertawakal kepada Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Nah, insya Allah, natulunni Puang Allah Ta'ala, napabbarakka toni kehidupatta. Pada itu anrewe to. Iya ko manreki, Bu, Pak, de ta bismillah, lennye barakka itu. Lennye barakka e. Jadi makanya, iya ko de tu mabbismillah tu manre, lennye barakka e. Iya ko lennye barakka, berarti lasa mani monro. Nah, itulah, itu hadirin yang kami muliakan. Jadi, Bu, Pak, walai kesimpulan dalam ceramah saya ini, apa malam terakhir ini kata gurutta, Pak Doktor mungkin mau naik. Ini tentunya kesimpulan dalam ceramah ini. Pada loki mebu, Pak, di, pada yakkaresuiwi aleta. Aja nanti makkaresuiki, bare napojiki Puang Allah Ta'ala. Pada yakkaresuiwi aleta, kita berusaha semenjak masih napas ada dalam tubuh, semenjak makkita mopi, marengkalinga mopi, pada loki mena tu berusaha, pekko carana napojiki Puang Allah Ta'ala. Ko meki napoji Puang Allah Ta'ala, parengkalingatta, pakkitatta, limatta, semuanya ini itu lillahi ta'ala, berbuat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, termotivasi karena Allah, melaksanakan karena Allah, meninggalkan karena Allah sesuatu, maka insya Allah, di mana pun kita berada, insya Allah, pasti kita akan mendapatkan ketenangan hidup, kebahagiaan hidup, karena memang agama Islam diturunkan untuk menyelamatkan orang, diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membimbing manusia supaya bahagia dunia, bahagia akhirat, selamat dunia, selamat akhirat, insya Allah Ta'ala. Inilah sekira apa yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.